Un dit es sea wichtich, wan ekj denkj aun, wan ekj fa eene Organisation schaufen deed, soo foaken see ekj, daut dit Poat es, wua ekj fa aunjenomen sie schaufen deed, oba ekj well jan sien Poat rejieren. Un daut es, wua ekj en Trubbel nenkom. Wan ekj doa see, de Trubbels sent, daut kjemmat mie de weinich. Ekj kaun veleicht waut Rot jäwen, oba nich doa nenstaupen un vesieekjen daut to rejieren, wua ekj nich fa aunjenomen sie. Un daut es bloos, wan ekj wua bie unja sie, un krakjt soo, ekj saj eemol to de Menschen, ekj ha dree Wieets. Gott, de Mission, wua ekj unja sie, un nu noch, wan ekj vejät, de Paschoft doa noch unja. Soo emma vesieekjen, dree Wieets, dree Herren tofräd to stalen. Un wan ekj mie bloos doa bennen hool, wua ekj fa aunjenomen sie, un daut vesieekj goot to doonen, daut es aules, waut ekj bruk, wan ekj fa eene Institution schaufen doo. Doa es een Bibelvarsch, ekj hab dän meamol jebrukt. Spricha 26, Varsch 17. Daut sajcht es dit: Soo aus eena, dee eenen framden Hunt aun de Uaren dreit, es dee, dee verbie jeit un sikj mank aundre äare Jestried aufjeft. Nu vestot mie rajcht, daut meent nich, daut wie ons nu emma trigjhoolen. Un daut sajcht, okay, ekj well mie niemols wua nenjäwen, niemols wua halpen, nich, niemols wua halpen, Trubbels to leesen. Oba soo foaken, wan wie fa eene Institution schaufen, ooda even enne Kjoakj, wie wellen ons doa nenmenjen, wua ekj werkjlich nich mien Plauz es. Un dan sajcht hee hia, sajcht hee, wan, waut sajcht hee, soo aus eena, dee eenen framden Hunt aun de Uaren dreit, es dee, dee verbie jeit un sikj mank aundre äare Jestried aufjeft. Soo, to sajen, ekj jäw mie wua nen, wua werkjlich mie daut nuscht kjemmat. Un daut es nich jesajcht, es, vestot mie rajcht, daut ekj nu mie mol trigjtrakj un niemols methalpen. Oba eenjemol, daut wie seenen, wellen ons wua nenjäwen, ooda wie wellen doa sennen, ooda doa halpen, wua wie nich väl werkjlich ons Plauz es un sellen schaufen. Un krakjt soo schauft daut Autoritäet unjadonen sennen es, daut doonen, waut hee von mie velangt. Un doa bennen schaufen, waut ekj fa aunjenomen sie.